Ati abagabo ntibagishoboye guterura n'umugwayi, ati baca bikora ku bakenyezi. None abakenyezi nabo mu mitwe yabo hameze gute? Umuryango mu Burundi harimo serugo, inarugo n'abana. None ivyo muzoca muja mubivuge ngo iki? Serugo aca bande? Mbega abana bo bazovuka muri izo mboregwa, abantu bazoba bameze gute? Erega n'igihugu ni igihugu kiri en danger. Abacuruza izo nzoga bose bariko. Twebwe duserukiye abenegihugu, ibyo muriko murabaza ati mbega dufate iyihe ngingo nk'abaserukiye abenegihugu, baserukiye ababatowe, c'est l'occasion. Ntitworeka inzego zitandukanye ngo zo zikore effort zitaka zitakamba, natwe ntagire icyo dukora. Kumbure hari ababandanya ko birateye ubwoba. Mwavuze amahinguriro n'150 ingahe, kubera icyaha bose twabafunga? None bariko barica Abarundi. Tubivuga uko bimeze nabo bavyumve. Umuntu ati none mu mbonaka tuzobashikana hehe? Tuzojana bangahe? Murumva ikibazo ko kimeze. Iki kibazo tukigarukeko. Ndabona ko hari n'abandi bashatse kubaza ibibazo, ariko iki tugihereko, tukivide nk'abashingamateka, tugifatira ingingo kive mu nzira. Ibindi byo tubanza tubireke, ariko iki kive mu nzira ko kibabaje Abarundi benshi. Urumva amadini yose ariko aratakatakamba, ariko murumva ivyo bintu iyo bigeze, ati abagabo ntibagishoboye guterura n'umugwayi, ati baca bikora ku bakenyezi. None abakenyezi nabo mu mitwe yabo hameze gute? Bo bagenda biyumvira gute iyo bariko barafasha kugira ngo baterure umugwayi kubera ko abagabo batagishoboye? Aho muribaza, ahoho muribaza socialement ico bivuga. Socialement muribaza bimwe bya code de la famille, amategeko n'ibiki, ivyo byose muraza ko muriko mushaka ko bicurama, hongeye haba ama réformes. Umuryango urimwo nde? Umuryango mu Burundi harimo serugo, inarugo n'abana. None ivyo muzoca muja mubivuge ngo iki? Serugo aca bande? Inarugo aca bande? Abana baca abandi? Ibyo muzaza mubidefinise mubishobore, parce que abagabo koko bishwe n'ibiyovyabwenge, bishwe n'inzoga. Murumva iyo danger turimwo. Mbega abana bo bazovuka muri izo mboregwa, abantu bazoba bameze gute? Erega n'igihugu ni igihugu kiri en danger. Abo bantu, niyo mpamvu navuze nti brutalement, murambabarira, abacuruza izo nzoga bose bari bakwiye guhagarikwa, izo nzoga zikaba interdit et prohibé sur le territoire y'igihugu cy'u Burundi. Nk'abaserukiye abenegihugu, iyo abenegihugu bariko biplenya, natwe turi hano tuvuga ko twatumwe nabo, ntituvuge, ntagire ico dukora, ntibyumvikana. Umuntu ntanatange n'amakori, yatange ko naho yotanga miliyoni ku ikori mo, aba yishe abantu bangahe? Aba yishe abantu bangahe? Tuba turiko turunguka iki? Rien, rien. Mumbabarire, abaza kwentervena, abo nza kuvuga, twentervene kuri iki kibazo c'ibinyobwa biriko birica abantu. Abantu ngo leta irondera imiti yo kuvuza abantu. None iyo miti yo kuvuza. Abo bantu bariko bicwa n'ibiyovyabwenge n'izo nzoga, iyo miti yo muzoyikura hehe? Bose ni kwa Rojanti. Kwa Rojanti nabo bagira gute? Babaha imiti yo kubimobiliza kugira ngo umuntu ntabe agressif, umuntu bakabanza bakamukuramwo la volonté, la liberté, byose bakabiparariza, ugaca uba kiyingiyingi. Voilà, nibyo nibyo turiko turarondera koko. Mbega hoho wewe kwa Ruja ntibazobashira hehe, ko wumva ari igihugu co abantu benshi cyane mu gihugu? Bazoheza babahospitalize gute? Babashire he? Babavu iyo miti izova he, ko nabata n'amahera kugira ngo bagure irya miti, ko n'imiti zimvye? None muyexprime, abaza kuyexprima muyexprime cyane cyane kuri kino kibazo, nukuri kive mu nzira. Kumbure n'umushikiranganji wa finance azovuga ati ubu vyo turashobora kurealiza ama recettes ko hari abakozi. None abakozi babuze, umwimbu uzoheza uduge gute? Ibyo tuba turiko turakora vyo tuba turiko turabeshanya ata abakozi. Mbega ko hoho duhora twumva abantu batuvuga nabi, batadukunda, none ata abantu ufise kugira ngo baze bakugwanire, hoho bizogenda gute? Ibyo byose ntimubizi. None twemere koko, tubane twemera yuko ibinyobwa byo kwica amagara y'abantu? None ministère de la santé yoyo izo zitubwira ngo iki, ko muvuga ngo za INSS, muvuga ngo za mutuelle de la fonction publique, za CAMEBU? Ibyo byose ntimuvuga ko ari ibindi bibazo twebwe turiko dusa n'abareka bibandanya byiyongera mu gihugu? Ayo maserivisi azongera akore gute? Iyo miti ko ari imiti spéciaux, ni imiti yoyo uzoza uronka amahera yo kuyigura? None mwumva turiko turakora iki? Tubanze dusauve l'homme, sauvons d'abord l'homme. Nico hano, nico nibaza ko arico essentiel gikomeye cyane. Tubanze dusauve l'homme, Umurundi tubanze tumusauve, tumukureko ico kintu c'uburozi. Novuga ko ari uburozi, ibyo binyobwa n'uburozi ku gihugu. Ababicuruza barashaka banyumve, barantega ngiye kubinywa, ndabizi ko bazohava babintegera ko ati yarabitutse, yagize gute, ati reka tuze tumuhe, ntibazondonka. Mugabo tudafashe ingingo, nukuri ibi byose, iyi migambi turiko turavuga, aya ma programme niki yose azodupfana. Aha muriko muravuga ngo des budgets d'investissement, des budgets, uzinvestisa hehe ata abantu ufise? Reka mwabyumvise, sinzi ko n'umushikiranganji nawe avyumva. Tubanze iki kibazo mubivugaho, nyakubahwa mushikiranganji, iki kibazo tukivuge ko tukivuge, tugiheze, dupfume dufata ingingo, tuve hano iyi ngingo tuyifashe, ibindi bize bikurikire.